siapa ya? Hai Kak, aku Siti dari Naposo HKBP Cijantung. Aku dapat info nih kalau tahun ini tahun kesehatan HKBP ya Kak. Halo Siti, aku Jovita. Hai Siti. Hai. Wah, bener banget tuh infonya. Mantap, aku mau tahu dong di tahun kesehatan ini Naposo HKBP Cijantung ada kegiatan apa ya? Nah, menarik banget nih pertanyaannya. Yuk, sini masuk sambil aku ceritain kegiatan apa kita. Yuk. Nah, jadi di tahun kesehatan ini, NHKPP Cijantung akan menyelenggarakan kegiatan yang dimana setiap weeknya itu wajib mengirimkan minimal 1 pasangan dan maksimal 2 pasangan yang setiap pasangannya itu terdiri dari pria dan wanita Naposo HKBP Cijantung. Wah, menarik banget. Ada pasangan laki-laki dan perempuannya. Kegiatan apa sih Kak? Ajang cari jodoh ya? Enggak dong, itu mah kita ngebonus aja kalau beruntung. Nah, jadi NHKPP Cijantung akan menyelenggarakan kegiatan Ucok Butet. Ya, peserta yang ada akan mengikuti seluruh rangkaian kegiatan rutin Naposo. Tentunya kegiatan acara di hari H nanti, yaitu di acara puncak tanggal 14 dan 21 Agustus 2022. Wah, seru banget. Jadi semacam kegiatan Abang None versi Batak ya Kak. Kira-kira boleh di-spill gak nih rangkaian kegiatannya? Iya, bener banget. Boleh deh ya aku spill sedikit. Jadi di acara puncak nanti itu akan ada kegiatan fashion show, ada juga kegiatan talent show, kuis, dan juga masih banyak kegiatan seru lainnya loh. Wah, aku tertarik sih Kak. Cara daftarnya gimana nih Kak? Nah, untuk cara daftarnya gampang banget. Kamu tinggal mengajukan nama kamu ke perwakilan Naposo kita di setiap weeknya dan juga bisa langsung berkoordinasi dengan sintowi kamu. Dan juga untuk pasangannya itu dibebaskan sesuai dengan kesepakatan masing-masing week. Sip deh Kak, kalau gitu aku mau langsung daftar deh ke perwakilan Week Naposoku. Thank you ya Kak buat infonya. Oke deh, sama-sama. Oh iya, aku lupa nih Kak. Kenapa tuh? Tanggal pendaftarannya kapan? Nah, untung kamu inget. Nah, kita buka pendaftaran itu di tanggal 22 Mei sampai dengan 4 Juni 2022. Info terkininya kamu bisa cek Instagram kita dan juga follow Instagram kita di @nhkbpcijantung ya. Oke, makasih banyak Kak buat infonya. Aku langsung follow IG-nya deh biar nggak lupa. Aku izin pulang ya Kak. Bye. Oke, sama-sama. Sampai ketemu di Ucok Butet NHKBP Cijantung ya. Dadah.
Hurian itu hata, di partang yang ata, di parsaurata bornginon, adorang suta mulai partang yang ata, parjolo mahita martang yang di bagas rohata be, martang yang mahita. Amin. Marede hita buku ede nomor 10 ayat sada dohot ayat 2 ayat 2 laos jongjong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Amin. Marsuara ulop-ulop mahamu pabuahon, patu begehon hatai, pasar hamu mairo di ujung ni tanoon, dok kamu ma, nunga di palua Jahoba na posona si Jakob, marolop-olop tu debata maho, alis hadok tanoon, edeho kamu ma hamuliaon ni goarna, marmulia bain hamu puji-pujianna, haleluya martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, holan alan yasi ni roham sabingdo, ubay na tarbay kami marpungu di jolom, marsada ni roha martangiak tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manak tulu halak marpungu marhite goarmo, lehonom mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan pasaut mabaga-bagami, tangihon mapangidoan nami,
Lehon mana tahu hanguluan nami. Lehon ma dihami saleleng di hasiangan non, parbinotoat di hasitongan mi. Dohot di hanguluan saleleng nilelengna. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Majaha turpuk sian Yakobus bidu 5 ayat 10 tolu, 1 ayat 10 alu, marsika soring mahita majahasa. Molo adong di tonga-tonga muna natu maon na porsuk, martangiang maibana, molo adong na marlas ni roha, marede maibana. Molo adong na marsahit diamu, di jauh maatas Tuhan Yuriai, asa ditanyakan ibana, di dapur maibana dot miak maripite dot Tuhan. Dungi panguluan ni tangi yang hapor siao nima nama sahiti, jala paheheon ni Tuhan nima ibana, sesama nang dosana, molotung adong diulahon. Atong marsitokan dosa mahamu dohot marsitangiangan, asa malum hamu, na margogo sidutul tangiang nepat ligor, mol dihaburjuhon. Jol mados ye Elia, sabak ko dohotita, gogodo ibana martangiang, unang joloro udan, jaladang ro udan ditanoi, 3 taon ono bulan lelengna. Dungi diulangi mamartangiang, jala dilem mangiti maudan, dungi dipatubuhon matanui marbaguen. Ido sahatna, martua donatu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marede hita buku ede nomor 620 sia ayat sada dohot ayat 2. Asini roha madihamu dohot dame nasian Tuhan debata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Horas madihita saluhna. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, hita na pungu di bagas joroon, songoninang saluhut ruas ni huria nama dohoti partangyangan marhite live streaming, jalo hamu mahatani debata di partangyangan tabornginon, ima natar surat di buku panurirang Jeremia, bidu tolu pulu tolu, mamuk kasihan ayat sada, rodi ayat sia. Songonom madidok disi.
Dungi Roma hatani Jehoba tu si Jeremia padua halihon dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani ninnado. Songonod do hatani Jehoba napasi tokon baga-baganai. Jehoba nama jadi hosa laho pasuton. Jehoba do guarna. Jou-jou maho tuau. Asa hualusiho. Asa hupabotoho tuho hata akka nabolon doho nasokal. Akka naso binotomi. Songonod do hatani Jehoba debatani Israel. Taringo tu akka bagas ni hutan. Ni hutaan doho taringo tu akka bagas ni akka raja sia Juda. Akka naong niloha bahen partano batuan dopak akka salosap. Doho dopak akka podang. Adong pejol mamasuk tu bagasan lau marmusu dopak halak kasdim. Asa gohanna akai doho bakeni jolma. Aka naong hubunu di bagasan muruku. Doho di bagasan rimasu. Ala naong hupadao bohiku sian hutaon. Binahen ni saluhut hajahaton nasida. Idama au sadiri paheheon tu nasida hahisaron dohot hamalumon. Jala pamalumokku nasida. Jala au papatarhot tu nasida hadameon dohot habonaron mardapot-dapot. Jala au manogihon mula akan natarbuangi sia Juda dohot akan natarbuangi sian Israel. Jala au pahoton nasida suang songon di mulana. Jala au mangurasi nasida sia saluhut hajahaton nasidei. Namar dosai nasida do pakau. Jala marpamuati rohaku di saluhut hajahaton nasidei. Namar dosai nasida do pakau. Jala naniose nasidei au. Jala ikon gabe barita silas ni rohaku hutai. Bahen puji-pujian, dohot bahen hamuliaon mardapot-dapot saluhut bangso parbegu di tanoon. Akka na ubege saluhut na denggan na hubain itu nasida. Jadi tarsonggot jala akahitir nasida. Mida saluhut na denggan, dohot mida saluhut hutaon na hubaini tu nasida. Ido yang gosahana. Huria na hinahulongan di bagasan Yesus Kristus. Songon halak Kriste kita. Tetu ikon hangulu honot tama. Ngolu si partangiang. Ikon mangolu hita totong di bagasan tangiang. Jala memang sada ciri khas ni halak Kriste doi. Ngulu si partangiangi. Alanido gabi adong do padohan usaha tanpa doa adalah kesombongan. Dan doa tanpa usaha adalah kesia-siaan. Dungi adong ma pangajarion jala siah nguluhonota bahwa doa adalah kekuatan terbesar yang dimiliki oleh orang percaya. Ido bahen macai riko situ tudo tangiang di bagasan paranguluat tahun. Jala taingot dope bahwa ketika Yesus menjadi manusia dihagogotan dohot di parukilon nanaing masa siadupanna ahamadiula martangiang do ibana tu debata ama. Sada pangajarion jala sada teladan nama cayar gadui naikon sipatu pauta songon halak Kristen marang nama kaporsiai debata hita di bagasan Yesus Kristus. Amanginang jamita pertangyangan di Bornginon
di pabotoho do tuhita panurirang Jeremia tongon ibana di bagasan hurungan do. Totu molo di bagasan hurungan di bagasan parukilo doing. Di bagasan do ni pakilalaan. Tidak ada kebebasan. Dang boy rupani lomo-lomo marsaor rap dohok-dongan nangaka keluarga terlumubi. Alania dihuruk kon ibana. Dada alani pangalaho nasodenggan. Alai dihasogoho do panurirang Jeremia. Ala baga-baga na pinasaha ni debatatu ibana di pasaha ibanay. Di tonga-tonga niya kapanggongomi Juda hati hai songoni manang di Raja Sedekia. Jadi na pinasaha ni debata di pasaha ibana di bagasan hasitongan. Dangadong mabiya ribana lau pasahaton hasitongan ni. Dangadong rupani lau tu pikiran na bamolo pasahaton suguman norwani alakot tuaw atong daku pasaha be. Dang gabe rupani di pasaha ibana bohama bahesonang raja nang surya kapanggongomi di tonga-tonga ni Juda. Dangi diulahon ibana. Tetapi secara berani dia tidak memikirkan resiko sekalipun nyawa harus menjadi taruhan. Itu baik gabe dihurukan ibana dang dihalomohon. Sude akapanituan ni Juda dohot Raja Zedekia taringo tu baga-baga panurirangon na pinasaha ni panurirang Jeremia. Alanido dihasogohon ibana jala dihurukon nasida ma. Dia maharu adong dua hal na pinasaha ni si Jeremia na parjolo ima luba-luba taringo tu habua nga Babel. 70 tahun meleleng nain. Totu moledo habua nga Babel na komarsikor manasida. Hape yang kapanurirang pergak-gak madot 2 tahun doleleng na. Jadi adong pro kontra. Tetapi yang sebenarnya apa yang disampaikan oleh Yeremia ido nasitong. Dungi di pamotohon ibana mam akka jabu penom marong sosongoni nang akka bagas ni raja. Napaduahon di pamotohon ibana ma adong do haluaon. Hamumula ni bangsoy sian habuang Babel ada pemulihan. Adong ngolu ni baru, adong haluaon. Alaniaha pemulihan ni mangalehon didok naking diturupukon hahisaron hamamalum hanguluan. Adong pemulihan secara fisik, adong pemulihan ekonomi dan sosial, adong pemulihan secara spiritual, kemudian pemulihan jati diri dan kehormatan. Dungi saluhu nei pasahaton ni debatama tu bangsoy. Ima luba-luba na pinasaha ni debata marhiti panurirang Jeremia nang dipasaha di tonga-tonga nasida. Ahama na masa duko dihurukon ibana. Dihurung ibana aladang lomoro hani Raja Zedekia doho aka panggonggomi itaringot panurirangon nai. Alai ditiki dihurungan ibana takas do di babotohon dang di pasobu debata anggo si Jeremia. Rodo debata madapoton si Jeremia di parukilo nei, di parsitaunon nei, di hurungan nei. Rodo debata mangalehon solusi tu ibana. Manungguli ibana. Imana ni dok na dia tolui jojo mahotuhau. Jojo mahotuhau asa walusi ho, asa hu pabotoho tuho hata akan bolon doho nasokal akan nasobinotomi. Disuruh debata si Jeremia
Laho jauh-jauh tu debata. Disuruh debata asa mangalu-alu si Jeremia. Tu debata. Disuruh ibana asa pabotohon ahana pinikiran ni rohana asa kak ni rohana. Ahana pojot di bagasan rohana. Tu debata. Jala alusakku maho ido didok debata. Lasoma amang inang naparjolo si hanguluhonot tamarhite turpuk jami taon. Asa jauh-jauh tu debata. Dada jauh-jauh tu jolma manang hagogoon na adong di tonga-tonga ni Portibion. Alai ditogihot dohita jauh-jauh mahamu tu debata. Nanaing dohonon na asa disude panggulmiton di ngulut taon tapangasahom ma debata. Asa disude aka parukilon namasa di tonga-tonga ni pardalanan di ngulut ta. Disude aka parsorion namasa di tonga-tonga ni ngulut taon tapasaha ma tu debata. Asa tapangido pangurupion sian debata. Gimana parjulo jalan nunga dihanguluhon panurirang Jeremia. Mulot aja hadiah dung tolu ayat 55 sahat tu 56. Di pasahati bana do disi parsorion manang parukilon na dok na dia dobi ibana. Sada tiruan nama cai arga positutu do rohana. Dihagogoon ni debata. Positutu do rohana parholong do debata. Positutu do rohana marhuaso do debata lau paluahon ibana. Sian nasa parukilon na dia dopi ibana. Jala ibana do debata na tasobai di partikian noaing. Dada holat debata di bagasan sejarah ibana. Dada holat debata na paluaw bangsa Israel nang si Jeremia ibana. Hala ibana do debata na tuk paluaho kita. Dia mamanginang na pinikiran ni rohamuna, na hinolsohon ni rohamuna, na pinarsita ni rohamuna. Tuk do ibana laho mangudihon kita. Taingok do pera berita taringok tu si Bartimeus sahalak na mapitong di huta Jericho. Hola di bege ibana rupani Jesus do na mamulus sa Jericho. Pitor marsuara nagugo do ibana madjo. Jesus anak ni Daud. Nang pe dioraya kajol manatoropi ibana. Alay di gorahon ibana do asiro ham diawin. Alanido tung tinggil do si pareon ni Tuhan Yesus laho mangalehon aha mana pinangido ni rohamin. Pamalu maawin na ibana. Tung tinggil do si pareon ni Yesus manangiho kita na jauh-jauh tu ibana. Asa marhite parngoluan ni si Jeremia, si Bartimeus nang ise peita ida rupania manginang. Gabi teladan nama cayar gadoy. Asa hita pe di pasunggulhon ikon jauh-jauh hita. Di bagasan nguluton. Hinorohon ni ragam galubang ni parngoluan na soheamat cohot. Alay laus disido ikon margogo hita. Laho mangido pangurupion sian debata. Na manusai pikiran akaparsoalan ni parumah tanggaon perekonomian. Dia kapar saura siganu pari nang aka ulaon. Dohot dia mana tinahi ni rohata. Sa sitong na disungguli jami tau kita. Tapasaha ma tu debata. Buasa tu debata. Nunga dirajumi panurirang Jeremia jalan nak kita di partikian nuaing. Ibana do debata pargogo naso hatu dosan. Tu do ibana lahu mangurupi hita. Jaladang hola pargogo. Totong taingot parholong ni roha do ibana. Naso olo pasobuhon ngulut taon. Molo diha sianganon. Dada nama dok rupani dang riko pangurupion sian keluarga sian dongan sian ali-ali.
Sian halak na mora, halak na gogo, parpangkat do ak halak na asing. Alay taingot ma, anggo hita, sudejol ma memiliki keterbatasan do. Bahkan dangholan keterbatasan. Si pata tu dorang, keluarga, dongan, ale-ale mangurupi hita. Alay na boy do, dang rana sida, lau mangalehon pangurupion di hagugotatay. Alay na boy do mo say nasida di jajina di dok olo rupi peho. Tetapi bisa berubah di lain waktu. Alay yang go debata macetak kas do hatani debata madok jauh-jauh mahamu tuau. Manang di Matius 10 ayat 20 Roma hamu tuau. Hamu akan naloja nasorat asa upasonak kamu. Unang olsok kamu agiaha alay sadok pabotoh kamu matu debata pangidua muna. Marhite-hite tangi yang doh ele-ele mardongan moliate. Dido di Filipi 4 ayat 6. Alani ikon gabe si partangi yang manang ikon hangulu honot tado. Ngulu na martangiangi. Asa unang gabe bakol rohata martangiang. Sianido gogo pangurupiot di hita. Asa unang majua hita molo dido pehita martangiang. Olo do si panta gabe adong sangat tuduheng. Dome siak kita, alay suru martangi yang gebedang olo be, marpea, gebedang olo be, tarang patupa be jauh nami pertanggiangan ina, go malasan. Alay suru martangi yang gabe, olo gabe tubuh sahik na ditiki. Sehat do, sejabu, sehat do, alay sahat tu gereja, alay suru homa martangi yang, aci isiu be akuin na, dome siak kita. Homa martangi yang lupa mau buat kacamata inam se. Kuda ngak kasih dalian. Hape sasitong na. Hape situasi madang di dia pe. Ukak marohat tamartangi yang. Di sido dapotan gugu pangurupio kita siad debata. Amanginang na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus na paduahon marhite turpo jamita di pertangyangan on. Di halomohod debatado hamubau ni roha. Sian bangso Israel. Di halomohod debatado hamubau ni roha sian saluhut. Na porsea di ibana manang di halomohod do pertobatan. Na dido na hamamalum hasonangan haluaon jaloot tamay sian debata. Alaibana do naung manesa saluhut dosata. Nunga macetak kasta boto amanginang go dosa do bangsoy. Buasa na sida saha tu pembuangan Babel. Ala memang naung tarima sedo debata. Dang muba na sida. Ido ubahen sitong do. Bahwa Allah tidak pernah kompromi dengan dosa. Bahwa Allah tidak akan pernah membiarkan dosa itu merajalela. Dang pasobuon ni debata alay hona uhum do. Diaka na mangulaho dosa. Ido habua nga Babel na masa dito nga tonga ni bangso Israel. Alanido macay rikot molo dung olo hita. Molo dung tahanguluho dong olo si partangiang. Naro hita tu debata na jauh-jauh hita tu debata. Totu dada holan namar tangiang hita, dada holan namar minggu hita, namar redde hita, namar kor na partangiangan, namar pea. Alay di naolo hita rotu de batalaus di sima, mubama roha ng pikirata. Di sima oloy konolo hita manadikon. Akadosa, akapangalaho, naso hinalomohon ni debata. Alanido ganup tiki nang marhite turpo jamiton maceriko madisi introspeksi diri. Ahadon aku bain Tuhan. Asa ikot tadi konot tadoi. Pangalaho dia mah nahumurang sasitong nanung ngata sadari. Ikot tadi konot tay kona bolok konot tay. Molo dungolo hita. Disima dapotan hamamalupita. Disima dapotan gogo hita. Disima dapotan haluau kita sian debata.
Alania manginang molo marsa roham. Molo marukil pakilalaanmu pojok pikiranmu. Asa nanidok na unang gabi, holad na gabi muruk-muruk rupanya. Asa unang gabi, pojok ni pikiran rocok ni kaulaon pergumulan perekonomian ni gabi marbadai di tonga-tonga ni keluarga. Daung. Alay naing dohonon na. Disude akan na pinikiran ni rohata, na pinarsita ni rohata. Jauh-jauh mahamu tuau. Alusakku do hamu. Asa di ragam niya kaparukilon na masa di tonga-tonga ni keluarga nang manang di dia pehita. Lau si kondisi manian tubuh hasadaw ni roha. Laho marsada ni roha majalo pangurupion siad de mata. Atong tahonguluhom ma ganup tiki. Suka duka aha penatadopi ikut di bagasa tangi yang maheta. Dungi dapotan gogo, dapotan ngolu, dapotan haluau maheta siad de mata. Amin martangiak kita. Pinuji magwarmu ali Tuhan disude pangurupiomu, pangaramotiomu, panarihonomu di pardalanan ningulu nami. Pos dorohan nami ali Tuhan, nung nga di pasunggul hokko hatam na badiyay di hami. Na totong do di odi hokko hami songon panurirang Jeremia. Di topoto ibana, disuruho ibana asa jojo pasahaton parsoryon ningulu na tuadopanmu. Jala paluomu. Lasongoni manang hami ali Tuhan. Diragam niya kahamaolo na katantangan na huadupi hami. Sipata gabi marsak tumatangi sami. Pot situtudo roha nami. Hodo debata nami. Natotong mangudi ngulo nami. Na mangaleho na kasolusi di hami. Na mangaleho na kapangurupiyon. Na mangalehon gugo ni baru di hami. Ubahin gabi marpos ni roha, marlas ni roha, marsonang-sonak kami. Nang ahape huadupi hami di tonga-tonga di pardalanan ni ngulu namion. Atong pasupansu masaluhu ruas ni huriam. Siya nakasikola minggu remaja na posubulong sahat tulan siya. Tarlumubi na madohoti partangyangan nun. Say gadama akka pasupasum. Marhiti akka tangiang nang pinasaha na sida. Leho na kaalus na patut. Chupangalas ni roha na sida. Tongali Tuhan say homa hupangasaw kami di sudi akka panggulmiton ni ngulo nami. Jumulo maurasi hami siya nasado-sado pangalasyon nami asa tamaha mi haboran ni pasupasum. Mga sahon guardana mo Tuhan Jesus Kristus jalo matangiang namion. Amen. Marid de mahita. Tapasadama rohata mangido tangiang tuadopan di debata martangiang mahita. Alia manami Tuhan Yesus Kristus na marhabangsa di Banua Gijang. Hupuji kami magwarmu na badiay di bagasan wornginon. Di namarlas ni roha kami. Di saluhut pangaramotiommu di manipat sadarion. Na mga leon kakipason di pardagingon. Ima siyang mulay hehe kami na sugot siyan puduman nami. Doon na mangula kami ak kasulon nami si ganupari
di bagasan sadarion. Jalalaus diborngin na badion Tuhan. Marpungu dohami di bagas joromon dohot, di bagas nami marsada-sada, marhite akka live streaming. Ima dinalao tu mangihon berita na uli na pinasahat ni naposompad di tanami. Marhite-hite pertangyangan na pinamasa ni huriam di bagasan tiap minggu. Guklas ni roha marulup-ulup tod dinami pajupang dohot ho marhite hatami. Ima nagabi bohal ni ngulu nami madalani akka arisogot naong pinaradim di hami. Sailang pamalo mahami atong mga tusi hatami. Lungubi malaho mangulahot sa di ngulu nami sigano pare. Jala asa say martaba-taba ng haporsyaw nami tuho Tuhan. Ahape na masa di mangulo nami. Asa jauh-jauh hami tuho. Holak koro na buy na paluhok kami, siyan akka parsoryon nami. Jala say tabay madihami haring gason, madapot ko di bagasan akka alu-alu ni parsoryon nami, di bagasan na mangido akka tangyang nami hami tuhon. Sa ilam tabay manang tanghamalod di akka naposompad di tanami, do di akka parhaladum di cijatungon. Nalaw mamaritahon hatami, dohot makubasi akka ulaw na asing dope di huriami. Mulai ate manang dipasahat nami tuho Tuhan, disude dengan dibasam di akka partikian, nang boy lumongkar hupake hami parsoran nami, dinang laum sumurut akka parsahiton di masa ni pandemion. Nungaboy hami marpungu, jala mangulahi akka kegiatan-kegiatan na pinasoni huriam, ala ni jormbo ni namasay. Jala danggok biar behami laho mangula silaw nami, dohot marpungu di bagas joromon. Nungalam hebang betu jolo wanon, jala lam tu normal na be situasi, dohot kesempatan di hami, madohoti akka jadwal-jadwal kegiatan na pinamasa ni huriam di HKBP Cijantungon. Alay mulu tu ngadong do pesiat tonga-tonga nami, dina disonggopi persahiton sahat tutikyon. Na dibagas na bedohot na doop nami di rumah sakit pe. Asima roham Tuhan, saya peho matangambo na labo na badiyay tu pamatang nasida. Laho mangupat parsahitoni, makorhon tuha malumon ni pamatang, dohot tuha hipason. Lau songoni masuak songoni nang diak kadongan nami na marhabo ni roha, ala marsirang daging ala ni hamatean. Lehom matu nasida pangapulion na sumurung na siakkoi. Jala apusi mak ka ilu-ilu na say maraburat do pesiat si malolong nasida ala ni arsak ni roha. Asatung dihilalahon na sida hodo Tuhan padaw ni bolon, dohot pangapul na sumurung. Gabi maria-ria na sida alka ala ni balga ni asin ni roham, dohot pasu-pasum na gudangi. Songoni manang akadongan nami penasay marukil dope, mga luluy kasi panganon siya dapare. Say guhima akatakar-takar na sida, asa taruli na sida, diak kasi panganon siya dapare. Tua katiki na lang ro Tuhan, naing pukaw ni huriamumma, sude akka kegiatan-kegiatan, naung somal naso di bagasan huriam na di bagasan 2 tahunon. Asima roham Tuhan, jala pasu-pasu mahami sa luhut ruasmu, dohot akka yanakon nami, asaboy tulus anak sekolah minggu musemar minggu di bagasan joromon. Rap dohot akka natorasna. Lausong songoni manang akka punguan-punguan paredeon. Naung so piga-piga lilengon Tuhan. Dohot akka punguan-punguan kur. Asa di bagasan lasni roha na sida ubegehon suara na sida. Lau mamuji dohot pasangapon guarmu. Marhiti-hiti paradeon na sida. Lausong ni nang akka kegiatan-kegiatan na naing pamasaon ni huriam dope itu akka tiki na naing ro.
Di patupa huria modo musi Tuhan akka piga ulaun. Dohot kegiatan na pinatupan ni pusat nami di tahun kesehatian na membentuk panitia tahun kesatihan lahu patulus akka sakap na uli di bagasan huriam. Alani hubo kami manang panitia tahun kesetiaan ontu hadupamu. Asa pasu-pasu jala pergugoi manasida, siang mulai ketua, dohot akka seksi-seksi, na mangulahon akka kegiatan nang ditetapon nasida. Asa marhite akka kegiatan na pinamasa nasida, boy muse mulak di hami akka hasadaon, na soboy behulahok kami, di bagasan na 2 taon bulunon. Alani akka situasi na masa na makorhon habiaran di bagasan rohanami. Tuktuhi manang rohanami sudah ruas ni huriamon laho manupahi huriam. Asaboy pakyon ni huriam laho pasikopon rencana program. Naong ditotopon huriam. Salehon manang di uluan nami kapadita nami. Nang dohot di sude perhalado ni huriamon. Gogo dohot akipason. Lahu makobasi akan narikot, dohot pelayanan na duminggan tu sude ruas ni huriam HKBP Cijantungon. Hubok kami matong nang negara namiot Tuhan, dinaong sian nasarohan na sida lahu majaga negara namion, sian keamanan, dohot kenyamanan. Pati bohon hamajuon di sude bagian sektor-sektor, pasu-pasu manasida sian mulai tingkat nautibo, sahat tu natutoro. Asa margogo na sida lahu memimpin negara namion, tu kemakmuran ni masyarakatna. Suwaksongoni manang ruasmu anon, dinanang mulak kami sian bagas joromon. Iring-iring jala togu-togu mahami dohot tangammu, sahat tu inganan nami be, jala ramoti mahami, dinapiak hami anod di puduman nami, sahat tu nahehe hami tu ari sugut. Saya unang mapaingot-ingot at kadosa pangalosyon nami. Saya samay jala aupom matulaut para sa nirohami. Asa tamahami madjalo akka pasupasum. Dinanayang lehonom mulupe di bagasan ngulu nami. Asi maroham Tuhan. Jalo matangiang elehelek pangodyon na namion. Di bagasan guarni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate madiho. Amin. Marede mahita, sian buku ede 427 ayat seda dohot ayat 2. Laos disimata babungu pilihan seda dohot pilihan 2. Tumhalak na margo si partangian dok pesitaon damulu tolui osi turuhan ide luhon sude pangalon.
balas jongjok kita. Iramogang ibang sitaw noni marsinggang no ibang manangang tuhani ujupang petiki sumurut ang sakit parang pumaruhan iman Tuhan. Tatangyak ko mapiliata. Ali de bata ama namin na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho na sa ulibasa na maulutos. Upasangat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parsiak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mo leate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mangido mahita di tangiang hatopatay. Alia manami na di banwa gijang. Say pinarbadia magwarno. Say Roma harajon. Say saut malomani roham di mana. Leon matuhami sadaron haguluan siapari. Sesama dosa nami semua dosa nami, di dosa di doa mengasih Tuhan. Unang kami tugiyon pangujuna, palua menghabisian pangaku. Ayo na punah harajau, doa tagugon, rodia sangakon salelin lalina. Amin. Asini rohani Tuhatta Jesus Kristus, holong ni rohani di bata ama. Dohot parsoran nito di porbadia ma madongani hamu saluhuna. Abang inang ruas ni huria na hinaholongan sian hami na makubasi partangyangat di Bornginon pasahat to tuhita salam sehat. Tetap kita ikuti protokol kesehatan manang di dia pehita maringanan horas madihita. Tujuan tidak boleh
Hai Kak, aku Siti dari Naposo HKBP Cijantung. Aku dapat info nih kalau tahun ini tahun kesehatan HKBP ya Kak. Halo Siti, aku Jovita. Hai Siti. Hai. Wah, bener banget tuh infonya. Mantap, aku mau tahu dong di tahun kesehatan ini Naposo HKBP Cijantung ada kegiatan apa ya? Nah, menarik banget nih pertanyaannya. Yuk, sini masuk sambil aku ceritain kegiatan Naposo kita. Yuk. Nah, jadi di tahun kesehatan ini, NHKBP Cijantung akan menyelenggarakan kegiatan yang dimana setiap weeknya itu wajib mengirimkan minimal 1 pasangan dan maksimal 2 pasangan, yang setiap pasangannya itu terdiri dari pria dan wanita Naposo HKBP Cijantung. Wah, menarik banget. Ada pasangan laki-laki dan perempuannya. Kegiatan apa sih Kak? Ajang cari jodoh ya? Enggak dong, itu mah kita ngebonus aja kalau beruntung. Nah, jadi NHKBP Cijantung akan menyelenggarakan kegiatan Ucok Butet. Ya, peserta yang ada akan mengikuti seluruh rangkaian kegiatan rutin Naposo. Tentunya kegiatan acara di hari H nanti, yaitu di acara puncak tanggal 14 dan 21 Agustus 2022. Wah, seru banget. Jadi semacam kegiatan Abang None versi Batak ya Kak. Kira-kira boleh di-spill gak nih rangkaian kegiatannya? Iya, bener banget. Boleh deh ya aku spill sedikit. Jadi di acara puncak nanti itu akan ada kegiatan fashion show, ada juga kegiatan talent show, kuis, dan juga masih banyak kegiatan seru lainnya loh. Wah, aku tertarik sih Kak. Cara daftarnya gimana nih Kak? Nah, untuk cara daftarnya gampang banget. Kamu tinggal mengajukan nama kamu ke perwakilan Naposo kita di setiap weeknya, dan juga bisa langsung berkoordinasi dengan sintowi kamu. Dan juga untuk pasangannya itu dibebaskan sesuai dengan kesepakatan masing-masing week. Sip deh Kak, kalau gitu aku mau langsung daftar deh ke perwakilan week Naposoku. Thank you ya Kak buat infonya. Oke deh, sama-sama. Oh iya, aku lupa nih Kak. Kenapa tuh? Tanggal pendaftarannya kapan? Nah, untung kamu inget. Nah, kita buka pendaftaran itu di tanggal 22 Mei sampai dengan 4 Juni 2022. Info terkininya kamu bisa cek Instagram kita dan juga follow Instagram kita di @nhkbpcijantung ya. Oke, makasih banyak Kak buat infonya. Aku langsung follow IG-nya deh biar nggak lupa. Aku izin pulang ya Kak. Bye. Oke, sama-sama. Sampai ketemu di Ucok Butet NHKBP Cijantung ya. Dadah.